Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu atiiullaha wa atiiur rasul wa ulil amri minkum. Sadaqallahul adzim wa sadaqa rasulun nabiyul karim wa nahnu ala zalika minasy syahidin wasy syakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Pertama, kita puja kepada Allah, kemudian selawat kepada Rasulullah. Yang geutanyoe muliakan, gurée geutanyoe bersama, Teungku Haji Abrar, selaku Rais Am, sebagai pimpinan Majelis Taklim Al-Ikhlas beserta dengan perangkat-perangkatnya. Kemudian yang mulia, peruncit geutanyoe bersama, Bapak Camat, Bapak Kapolsek, mandua Kapolsek insyaallah hadir, Bapak Danramil, juga kepada seluruh tokoh-tokoh masyarakat yang na di Gampông, ya, Teureubue, Meunasah Teureubue. Kemudian pada gurée geutanyoe, ureuëng syiek geutanyoe, Walid, di Sentosa, na cit gurée-gurée kamoe nyang hadir, nyang laén, na cit gurée geutanyoe bersama, Abu di Panton, alhamdulillah hadir. Alhamdulillah. Meunan cit wabil khusus kepada ureuëng syiek geutanyoe juga, aduen geutanyoe, Teungku Haji Mirza, Toko Marjaya, beserta keluarga, yang alhamdulillah malam nyoe beliau geuundang geutanyoe mamandum keunoe untuk sama-sama geutanyoe berdoa, berzikir, berselawat, dan selanjutnya geutanyoe taisi dengan sedikit permulaan bunoe geusediakan makanan oleh pihak ureuëng syiek geutanyoe, Teungku Haji Mirza, geulakée meu'ah. Mungkin persediaan makanan na leubeh kureueng, meunan cit na persediaan sedikit makanan ringan, minuman. Keudi na leubeh kureueng, nyoe dari pihak beliau geulakée rayeuk that meu'ah bak geutanyoe. Jamaah sekalian, peureulée oleh geutanyoe beutateupeue nyang bahwa tiap-tiap ada majelis zikir yang hadir mamandum geutanyoe nyoe sebagai ahli penuntut ilmu. Ubena malaikat nyang na di langét geupeurintah lé Allah Taala geuyue treun, geuyue peungon geutanyoe mamandum. Maka malam nyoe kon geutanyoe mantong nyoe nyang hadir. Geutanyoe nyang seragam lagée seragam malaikat malam nyoe serba putih, malaikat juga akan hadir. Dan bak rumoh nyang baca zikir, bak teumpat nyang baca zikir, nyang baca seulaweuet, geutreun malaikat rahmat 40 uroe malaikat rahmat han geuwéh-wéh. Subhanallah. Maka lagée neupeugah lé Teungku Haji Abrar, peue ukeue talanjutkan, hana peue neutanyong, tanyong. Nyan bék tanyong-tanyong, ya. Ha, bék tanyong-tanyong. Nyang peureulée tanyong tunyok jaroe mandum, lôn phon lheueh puasa, meunan. Karena untuk taundang malaikat itu bukan mudah-mudah. Kon mudah-mudah geujak malaikat. Punya syarat. Geutanyoe nyang hadir keunoe adalah ahli-ahli ilmu. Geupeugah dalam saboh hadis, ureuëng tuntut iéleumé geujak bak binéh kubu, hana geubaca lapeue nyan, geupeupré azeub kubu 40 uroe. Apalagi geubaca doa, geubaca salam. Nyoe geutanyoe malam nyoe tabaca selawat, tabaca zikir, meutipék-tipék rahmat bak rumoh. Teuma mata geutanyoe hana teukalon. Pakon tatamong lam masjid, geutanyoe rasa nyaman. Tatamong bak rumoh-rumoh nyang na beuet, nyaman pakon. Meutipék-tipék rahmat, meutipék-tipék rahmat. Maka pat-pat mantong tabaca Al-Quran akan geupeutreun rahmat. Pat-pat mantong tabaca zikir akan geupeutreun rahmat. Maka yakinkanlah, nyoe rumoh nyoe akan geukeulileng lé malaikat 40 uroe deungon syarat-syarat khusus. Ha. Alhamdulillah, geutanyoe ukeue, nyoe keu meu'ah Bu Haji. Bèk tanyong-tanyong lé tanyan. Ya, peue ukeue dilanjutkan? Bèk tanyong-tanyong lé. Nyan ukeue tiok jaroe ju. Ha, hamèh pertama lôn, hamèh kedua lôn, 6 buleuen beuka teucatat. Beuka teucatat. Menandakan nyoe seumangat geutanyoe. Alhamdulillah, dan doa-doa geutanyoe mandum geubri rahmat nyang pertama kepada pribadi droe, kepada majlis taklim geutanyoe, nyan kalon kiban rahmat. Muka i syurga mandum. Luar biasa. Nyan teukalon sigohlom zikir agak-agak beda, tapi sekali zikir luar biasa. Kalau Abu Banton. Sangat-sangat luar biasa. Makanya leh, alhamdulillah. Maka dalam hal nyan, leubeh lom lé geutanyoe di gampông nyang sangat berbahagia nyoe dan pada meurode akan teupiléh calon pemimpin dalam gampông. Maka deungon doa zikir geutanyoe tameulakée bak Allah, "Ya Allah, neupeutunyok pemimpin lam gampông nyoe nyang cinta kepada agama, nyang ék geupeusaboh banmandum masyarakat." Meunan cit geutanyoe nyang ka memang calon-calon dalam memimpin gampông, nyoe biasa dalam demokrasi. Selesai singoh soe nyang menjadi beukeun pemimpin gampông, itulah kehendak daripada Allah Subhanahu wa Taala. Nah, maka nak peusan bak ulôn tuan, bunoe deungon zikir, deungon doa, deungon seulaweuet geutanyoe tameulakée bak Allah, semoga gampông geutanyoe, wilayah Teureubue nyoe beugeupeutreun lé Allah, beugeupeutunyok lé Allah pemimpin nyang cinta kepada masyarakat, nyang cinta kepada agama, dan ék geuikat persatuan dan kesatuan. Jadi bicara pemimpin, wajib beran hai. Nyoe bèk lé tapimpin ureueng laén. Droe teuh mantong tapimpin hai. Apalagi tapimpin keluarga, apalagi lé geutanyoe tapimpin lé geutanyoe lagèe contoh ureueng chik geutanyoe Pak Camat. Kan sangat luar biasa, Pak. Sangat luar biasa. Nyoe teuingat lôn tuan saboh cerita ringkas mantong. Ata meunoe tanyoe, teuingat deungon cerita Harun Ar-Rasyid, sidroe pemimpin nyang sangat alim, sangat bijaksana Harun Ar-Rasyid. Tiap-tiap gobnyan memimpin, óh watèe uroe teutap menyamar. Na ureueng keumeukoh, geujak bak ureueng keumeukoh. Nyan geusôk bajèe, bajèe biasa, bajèe jak u blang, geutanyong, "Hah, kiban Harun Ar-Rasyid na adil?" Padahai gobnyan seuôt, "Adil that-that. Pupuk oi kamoe sigohlom keumeukoh hana pupuk." Ya, geujak bak pasai. Ya, bak pasai eungkôt, pasai gulèe geujak tanyong. Geusôk bajèe biasa ureueng-ureueng hi, ureueng tarek grek. "Hah, kiban pemimpin geutanyoe Harun Ar-Rasyid, na paih minyak goreng?" Segala macam tu. Itu uma paih that. Ha, mandum geujak mita, geujak iput segala macam tu. Peue tujuan? Bèk na geupeubuet gobnyan satu kesalahan. Itu kepemimpinan Harun Ar-Rasyid. Saboh uroe, rupanya Harun Ar-Rasyid, gobnyan na ngon akrab saboh ureueng jak geuba. Nan di Sa'dun. Sa'dun nyoe kon ureueng carông dan kon ureueng bangai. Carông na bak jih, bangai na bak jih. Ha, nyan di Sa'dun. Dan kelebihan Sa'dun, óh watèe susah Harun Ar-Rasyid, jeuet ipeugöt nyan, ipeugöt ceria, maka ho lôn geujak geuba. Bak saboh uroe Harun Ar-Rasyid teungeut geutamong lam kamba. Jadi di luwa nyoe teumpat pertemuan, kursi Harun Ar-Rasyid hana soe keuneuk duek, kursi kepemimpinan. Jadi ijak Sa'dun, ijak jih sab iduek ateueh kursi. Ya, hai kursi puta nyan. Sab iweng keunoe. Iduek ateueh pengawal. Pengawal nyang luwa istana jak, puam, itampa i Sa'dun. Hai mo. Meuleumpah raya imo. Óh watèe imo jaga Harun Ar-Rasyid. Jadi óh watèe jaga Harun Ar-Rasyid, dia, "Hai, peue masalah droe keu Sa'dun?" Hana jaweueb. "Ka peugah bak lôn peue masalah? Peue na ureueng poh keuh? Meunyoe kuteupeu ureueng poh jinoe, kuteupeu jinoe kupeucat." Nyan dum beungèh keuh. Bakin geutanyong, makin raya imo. Ka keuh geuseungab Harun Rasyid. Mapeue tatanyong man? Bakin geutanyong, makin imo. Abéh imo geutanyong, "Hai Sa'dun, pakon kamoe?" Itu tu. "Ilôn kon geupoh. Kon sakét geupoh. Nyang lôn mo Harun Ar-Rasyid, barô siat lôn duek bak kursi nyoe. Barô siat lôn duek bak kursi nyoe, ka na ureueng poh lôn, apalagi droeneuh. Meuthon-thon neumat kepemimpinan, di na ureueng upat droeneuh, di na ureueng caci droeneuh. Lôn gohlom trép lôn duek bak kursi nyoe, barô siat. Tapi, dina ureuëng dicaci lôn, nyang leumo nyoe kon kana lôn sakét bak ipoh, sayang lôn keu droeneuh selaku peumimpin, peumimpin kamoe, kiban keuh dicaci droeneuh, kiban dibenci droeneuh, kiban dihasut droeneuh. Nyan nyang keuneuk peugah di geutanyoe. Geutanyoe meunyoe ka taduek bak kurusi keupemimpinan, teutab na ata nyan. Teutab na. Adak tamita cara geutanyoe bék na, teutab na. Kana geutanyoe meu'ah tapeugah, peumimpin nyoe tông brok. Deuh peue na. Teuma sigoe-goe teuk lheueh meuh sigoe-goe. Bak silap-silap, bak geutik-geutik bajée ka rhot meuh raseuki geutanyoe. Ha, ladôm sibu beukah. Ha, ladôm sibu basi. Kon macam. Ha, makanya keuh, alhamdulillah, talakée bak Allah untuk ke depan, gampông geutanyoe nyang na di Teurebu, meunan cit di kecamatan geutanyoe, talakée bak Allah beusabe-sabe dalam persatuan dan kesatuan lagée nyang ka na. Leubeh-leubeh amanah daripada Teungku Haji Jamal, beliau mendadak harus berangkat u Medan bunoe, nyoe ka berangkat nyoe Medan. Dikeutitip pesan bak ulôn tuan. Yang pertama, geutanyoe seluruh masyarakat Bernun dan Mutiara, meunan cit jamaah Ahad Barakah, meunan cit jamaah Al-Ikhlas, geutanyoe na undangan mandum safari subuh akbar beungoh Minggu tanggal 27 jak u Masjid Raya Banda Aceh, seluruh Aceh, termasuk geutanyoe di Mutiara. Teuma meunyoe tajak nyan di geutanyoe, nyoe dari pihak geutanyoe di masjid dan pihak kecamatan, nyoe hana teukoordinir. Kadang na moto pribadi, silakan jak jiuroe, ataupun na keluarga nyang saweue aneuk, nyang pokoknya suboh geutanyoe beuna di masjid. Agenda acara jamaah suboh bersama, kemudian na tausiah akbar yang disampaikan oleh Ustaz Amri Fatmi dari geutanyoe Sigli. Maka lheueh nyan, geutanyoe na seudia makanan. Meunyoe geutanyoe di Pidie, mungkin geutanyoe geusediakan makanan u Batoh. U Batoh bak, apa kheun, mantan Wakapolres geutanyoe awai. Pak Sulaiman. Ha, apa ya? Nyoe Pak Sulaiman? Pak Nadar, Pak Nadar. Ha, Pak Nadar. Ha, kan Pak Nadar na sediakan khusus kepada geutanyoe ureuëng Pidie, ya, kan? Ha, teuma kana nyan di geutanyoe han tatu'oh perkirakan di na jamaah nyang hadir. Meunyoe laporan bak ulôn tuan dari Masjid Al-Falah, nyoe kana jamaah tingkat 800, 700 droe dari Sigli. Mateuk gabong ngon geutanyoe, ha, mungkin leubeh kureueng 1000 lah. Ha, teuma kana trok keudeh ramé-ramé, teukeudi lé geutanyoe mungkin hana sempat hadir bak teumpat khanduri, ka keuh geutanyoe pribadi-pribadi. Bék jeuet keu saboh masalah teuk, tajak inoe trok keudeh meubu hana soe bit. Ha, kan nyan masalah. Nyoe teupeugah awai kon. Ha, geutanyoe memang na sempat hadir, silakan khanduri bersama. Hana sempat hadir, ka sama keluarga aju. Ha, apalagi tanyoe di samping Masjid Raya Banda Aceh, nyan le tempat-tempat untuk persediaan makanan. Kemudian yang kedua, geutanyoe Bapak Camat, juga geutanyoe masyarakat mandum sebagaimana biasa, puasa Ramadan, buka puasa Ramadan Kecamatan Mutiara Raya, lagée beureukeun teutab bak 10 Ramadan. Ha, di buka puasa nyan bukan hak panitia masjid, tapi nyan punya kecamatan. Geutanyoe mandum berperan, teuma teumpat di masjid, kamoe nyang ka neupeucaya sebagai pengurus masjid, berarti melaksanakan. Ya, mungkin teuk oleh Teungku Haji Jamal akan bermusyawarah kembali bagaimana teknik ataupun segala macam. Teuma pengalaman-pengalaman thon awai mungkin patron nyan tacok. Tanyoe na seudia khanduri mungkin leumo saboh dua boh, meunan cit khanduri-khanduri daripada masyarakat. Jadi nyan mantong sebagai tausiah singkat daripada ulôn tuan. Yang pertama menyangkut dengan sedikit nasihat, meunan cit arahan dan bimbingan. Semoga geutanyoe mandum, mungkin malam Kamis ke depan, sebagai malam penutup, sebagaimana malam nyoe geutanyoe hadir dan ramé hadir, malam Kamis nyoe tausahakan. Ya, untuk ke depan pula lé geutanyoe akan taatur program-program bagaimana untuk kelanjutan dan bagaimana untuk lé geutanyoe leubeh maju Majelis Taklim geutanyoe Al-Ikhlas di bawah pimpinan daripada Teungku Haji Abrar, kemudian geudukung oleh ureuëng syiek geutanyoe Teungku Haji Badruddin, meunan cit tokoh-tokoh masyarakat dari zaman barat, leubeh-leubeh Abu di Patot. Alhamdulillah, kan? Alhamdulillah. Jadi, nyoe mantong sebagai pertemuan pada malam nyoe. Alhamdulillah, tapeulakée bak Allah, syedara geutanyoe ureueng chik geutanyoe Teungku Haji Mirza bersama keluarga beusabe-sabe dalam lindungan Allah. Kemudian, beuneubiet usaha gobnyan usaha nyang barokah, dan sebagaimana geutanyoe malam nyoe meusapat lam rumoh gobnyan, beumeusapat singoh di dalam syurganya Allah. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.